Red Ant's other baby mother sends him strong message after he tells her to stop showing his other baby on TikTok Live. Straight, mi a tell a bwoy straight now. Come offa mi name, come offa mi, mi nuh have nothing fi do wid yuh. Weh in the past, it gone already. What in the past, it gone already. Yuh nuh need mi, and I don't need you. And I worse don't need you. So mi nuh know, and mi nuh nobody come to mek nobody a come talk bout jealousy and this and that. No, no. It's a no, no. It's a no, no. So already, thanks in the tops. It gone already. But mek mi tell yuh something now. This a di last mi a come yah so, come inna no chattings bout none a yuh. Yuh see, if yuh nah come straight to mi and come